สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมกับ Daily Gamer วันนี้เราจะมาอยู่ในช่วงเราจะมาอยู่ในวันนี้อยู่ในช่วงแนะนำเกมนะผมก็นี่เป็นเกมที่วางจำหน่ายตั้งแต่ปี 2013 แล้วมั้งแต่ผมก็ซื้อมานานแล้วแหละวันนี้เป็นครั้งที่3หรือ4ที่จะเล่นแต่รอบนี้มาแนะนำเฉยๆนะผมก็เราจะเล่นในโหมด New Game Pass นะผมก็เป็นเกมแนวคาวบอยระดับที่ผมว่าดีที่สุดในสมัยนั้นนะตอนนี้ก็ยังดีอยู่นะผมแต่อาจจะมีเกมอื่นที่ขึ้นมาแซงหน้าแต่นี่ก็ยังเป็นเกมในตำนานนะผมก็เป็นภาคที่3แล้วชื่อเกมว่า Call of Juarez นะผมกันสลิงเกอร์ครับผมหรือเรียกอีกแบบนึงก็มินิกันสมัยก่อนนะไอ้กันสลิงเกอร์เนี่ยผมเป็นป้อมปืนเนาะก็นี่เป็นภาคที่3ภาคแรกก็จะเป็น Call of Juarez เฉยๆนะภาค2ก็เป็น Call of Juarez Bound in Blood นะผมและนี่ก็คือภาค3ภาคแรกของจำหน่ายเมื่อปี 2007 ถ้าเป็นพ.ศ. ผมไม่รู้อ่ะไม่อยากคำนวณผมก็ไม่ค่อยได้นับเท่าไหร่ผมนับแต่ค.ศ. นะส่วนภาค2ก็วางจำหน่ายเมื่อปี 2009 แล้วภาคนี้ก็ 2013 ครับก็โอเคมาเล่นกันเองครับก็วันนี้จะมาแนะนำเกมเพลย์การเล่นเฉยๆนะครับผม Hard Normal Two Ways ครับผมตะวันตกที่แท้จริงจะยากไปปะเราอยากเป็นคาวบอยแล้วก็ต้องสมบทบาทหน่อยปะน่าจะแตกง่ายแล้วเล่นยากแน่ๆผมน่าจะตายเลย Average Kansas 4,980 ใช่ปะ1,910ยังไงนี่ใครครับผมภาคแรกผมไม่ได้เล่นนะผมเล่นแค่ภาค2แล้วก็มาภาค3เลยเข้ามาในป่าผม Don't I know you, sir? Don't believe so. I haven't been here in many years. Name's Silas Greaves. Silas Greaves? The bounty hunter? Used to be. Well, what are you doing here in Abilene? Just passing through. Got a little business to take care of. Well, sir, it would be an honor if you would allow me to buy you a beer. Hell, son, it would be my honor to drink it. I'm Molly. Howdy. I'm Dwight. That's Jack and Steve. Ben's behind the bar. Oh, I bet you got some great stories. A couple. Any of them true? Jack, be nice. A few. What about your shootout with Henry Plummer's gang in Bannock, Montana? Is that where you started as a bounty hunter? That's what it says in this here dime novel. Don't believe everything you read in them dime novels, boy. First man I hunted was back when I was riding with Billy the Kid. You knew Billy the Kid? Damn right. That scrawny son of a bitch had no fear. Wouldn't back down for nobody. I heard he collected the 10 stars off any crooked lawman who crossed it. It was a war, boy. The Lincoln County War. And Billy promised his regulators would take the life of every bastard who helped bushwhack John Tunstall. Kid had a big chip on his shoulder and a hair-trigger temper. Made him dangerous as hell. โดดดิ้งผมก็ไม่ค่อยเก่งอังกฤษนะเมื่อกี้ผมก็ไปแอบแปลมานิดนึงแล้วก็เท่าที่จำได้แปลเท่าที่จำได้ครับผมเพราะว่าก็ไม่อยากให้คลิปมันมีความผิดพลาดในการแปลอะไรครับก็ส่วนมากจะแปลมั่วเนาะแต่หลังจากนี้จะเป็นการแปลมั่วแล้วนะโอเค It was about 30 years ago. มันเริ่มต้นขึ้นเมื่อ Billy was hiding out in an abandoned farm near Stinking และ Springs. หลบหนีอยู่ในฟาร์ม I threw in with the kid because the man I had sworn vengeance on was riding with Billy's enemies. But before I tell you why I want that sumbitch dead, let me tell you what happened that day. I was heading back to the hideout when suddenly I had this funny feeling. Funny, haha? No, Steve. The other kind of funny. รีโหลดด้วยความเร็วครับเมาส์เร็วมากแล้วก็จะปรับตรงนี้เลยเนาะให้ดูว่ามันเป็นยังไงใครสนใจก็โหลดมาเล่นได้ปะนะอัพสกิลได้ครับผมอัพมาไกลแล้วนี่หว่าคอมไปเมาส์
อ๋อสมูทติ้งโอเคไม่เป็นไรเราไปดีกว่าครับยิงวัวไม่ได้ด้วยอะไรวะเนี่ยกด F เมลีได้ครับ You heard, Pat. We need to stay here and keep an eye on the road. That's not fair. We're missing all the fun. I knew those two morons would never let me through. ปืนนี้วะเนี่ย I had no choice. ไม่มีทางเลือกแล้วนะเรื่องสู้โอเคผมมองไวมากก็ยังไวอยู่ดีขอปรับสุดๆตรงนี้เลยนะผมไม่ตัดโอ้โหก็ยังไวอยู่ดีโอเคดินแดนแห่งคาวบอยครับผม2 ตัวเล็ง Shoot that sumbitch! มีการ Was it Pat Garrett's posse? Oh, yeah. I heard the shots and I knew I had to move fast. Will! Spread out, goddammit! Garrett and his army of deputies had surrounded the entire homestead. We have one behind us! Stay on it! ข้างหลังมีคนมาโอ้โหมันแรงจริงปีนได้ไหมนั่นเดี๋ยวมันก็ตายเหมือนกันนะI decided to help Billy and the boys out a bit. So that's just what I did. กดคิวสโลได้โอเคสุดก็ไม่มีบอกเพราะฉะนั้นงานหยาบแล้วครับไม่เล่นนานก็จะลืมหน่อยว่ากดอะไรกดอะไรเปลี่ยนเซตอะไรบ้างปาระเบิดได้กด G อ้าว As the governor of New Mexico was paying for the kids' apprehension, Garrett was able to hire every gun hand in Lincoln County. จ่ายทุกอย่างให้จะทำให้แต่ทุกอย่างก็ไม่รู้ Garrett's men were running around like a bunch of chickens with their heads cut off. These sumbitches running! เสียงแล้วเอาละกดไปเดี๋ยวทำไมเลยนะโอเค Let's do this! Still, one of them reached the water tower. เฮ้ยคนยิงมาลบ Not a bad idea. It would be a turkey shoot from up there. กระสุนหมดยับเลยมีที่เล็งด้วยเปลี่ยนปืนด้วย You ain't ยัง Luckily, these shooters Garrett hired weren't the sharpest tools in the shed. A lot of them were saddle tramps or sod busters or drunken drifters looking to make a few bucks.
I heard a friendly voice yelling at me from the window. Back door! We'll cover you! Truth be told, things weren't much better behind the house. I cut their numbers in half, but that just made the ones that were left twice as mad. They made up for their lack of skill with a seemingly endless supply of ammo. เกมนี้ที่ผมไปเจอก็เพราะผมเสิร์ชหาคำว่าขอมิตี้ครับผมแต่พอดีไปเจอพอดีก็เลยลองโหลดมาเล่นนะลองซื้อมาเล่นนะครับสนใจดีอะไรนะหมดแล้วผม It was a bit of a slog, but I finally fought my way around the back of the house. ไม่มีแล้วไหม And like that, I was inside, none the worse for wear. I passed Dirty Dave, and upstairs I found Billy and Charlie Bolger. You ain't going nowhere. โอเคช็อตเฮลรี่เดอะคิดเท่าอายุ21 ปีครับผม21 คิว 21 ปีถูกแล้ว Billy looked at me and said, "About time, amigo! Grab a gun and get to the window." Wait, so you were friends with Billy the Kid? Yeah, sort of. Anyway, we were surrounded by dozens of deputized shooters who wanted to do us harm. I'm telling you, Garrett's men were dropping like flies, but they just kept on coming. I think I got one. Where did Gary get it? He's missing on the arm. That's when Charlie got hit. "They're catching us in a crossfire," shouted Billy. "Get to the other side."ถ้ามันยิงมาให้เราดูวิธีกระสุนนะผมมันจะว่ากระสุนมันทำให้มันฝั่งขวากดEให้ผมเดินซ้ายหลบไปทางซ้ายกด A ว่าปิดถ้ามาขวาให้กด A I don't know how many of those cocksuckers I personally put down, but it was pretty clear, even to Billy, that maybe discretion was the better part of valor. What's that mean? It means that it was time to cut and run. "They got a Gatling," Billy shouted. "Get the horses and bring them round back. I'll draw their attention." He directed that order at me, and I thought, why the hell do I have to do? But I went anyway. Dumbass that I was back then. Yeah. มันกาดแบบนี้รอดยากเราต้องทำอะไรต่อไหมลืมแล้วครับผมงงไหมเคลียร์มันยิงมาจากทางไหนอ่ะมันเอาปืนกลหนักกาดเลย Those poor sons of bitches are done for. Many would have fled in my place. But I had that false sense of invincibility that many young men have. Like Jack here. What are you saying, old man? Jack, he's just joshing with you. Yeah, he better be. Mr. Graves, please continue. Please, call me Silas. Now, where was I? สวนเลยโอ้เกือบ You were heading for the barn. เล่นยังไงให้ดีต้องเล่นแบบไม่ตายนะครับมันจะถ้ามันตายจะน่าเบื่อแต่ความยากก็คือไม่แน่ใจว่ามันเล่นยังไงนะ
ภารกิจที่จะถึงนี่นะครับ Making my way past a passel of fallen What foes. the นี่มันคืออะไรครับเนี่ยเล่นเองยังจำไม่ได้คิดดูอันนี้คือฟาสเอ็มครับผมเล็งปืนด้วยความเร็วโอเค Sounds like Garrett hired a whole regiment of hired guns. Yeah, and just when I thought I was done with them, more of these hapless bastards would pop up. ไม่ได้พวกผีไม่ได้เดี๋ยวตายปุ๊บลายก็ตายซะ Finally, I had the stables within my reach. ไก่ผี After the fight, maybe we could treat ourselves to some fried chicken. And that's when I met Sheriff Pat Garrett. I read that you went toe-to-toe with him, sir. That backstabbing bastard with that tacked-on tin star. ถึงเอาดาวไม่ได้อะนี่ครับจุดกำเนิดของการดวลปืนนะผมว่ามันยากนะตอนเล่นครั้งแรกนายดาวดาวแล้วเอาดาวดวงแอนซัมเพสกาเบรดโอเค You challenged him to a เรา show. เลือกได้ครับผมว่าจะเป็นเจ้าเล่ห์ You read that in a dime novel? It said he showed no fear as he took your measure with eyes like a rattlesnake. มาแล้วแกนเดินปืนเข้าหน่อยเราต้องเล็งเป้าค้างไว้ครับมันจะเล็กลงต้องเอาใกล้เอาปืนไว้ใกล้ๆมือแค่นี้ก็ได้นะใกล้แล้วยากจริงผมไม่รู้มันเล่นยังไงอะตรงนี้ไม่เป็นไรให้โอกาสหน่อยครับผมต้องเอาเข้าหัวกดเฮ้ยไม่ได้And that you killed him in a fair fight. Is that what that Penny Dreadful said? No, boy. That ain't what I meant when I said I met Pat Garrett. เราพลาดตรงเวลาผมแต่ก็ So พลาด let me start again. I finally reached those damn stables. นี่คือความจริงครับเมื่อกี้เหมือนเป็นแค่เรื่อง Stepped เล่า inside, and เขาซัดแบม last thing I heard was Garrett's แล้ว voice. ก็นั่นแหละ That's not Billy. นี่คือ And ความจริง go on. How did it end? อ้าว And มันจบยังไงอะจบ Boy, that was just the beginning. มันแค่จุดเริ่มต้นจบไปแล้วครับผมกับ1เกมไปต่อกันเลยนำเสนอสัก2 พาร์ทแล้วกันเนาะเป็นเกมที่สนุกครับผมเล่นยาว So what happened? Did Garrett arrest you? Yeah, after I came หลัง to, จากที่ bastard had clocked me with his Colt. ชัปเตอร์ที่1บิวลี่เดอะคิดจบแล้วไปที่ชัปเตอร์ And the kid surrendered? When he realized there was no getting out of there alive. So they locked you up in Lincoln? Indeed they did. Sentenced me to hang right along with the kid. แต่เราก็ทำอะไรสักอย่างโอเคครับชัปเตอร์ที่2แล้วเอาสัก2ชัปเตอร์นะโอเคกด E เพื่อ drop leader อะไรวะ drop off the leader ออกบันได It's important to know that I was only riding with Billy so I could find the bastard I was after. เขาบอกว่า He was with John Kinney's gang. ตอน And นี้ they จอ were ห์นคิน sworn นี่ enemies of Billy's regulators. มีศัตรู
Why were you after him? I owed that son of a bitch a bullet for what he had done to me and mine. อะไรนะ Instead, แต่ยังไงไม่รู้ all I got for myself was a goddamn death sentence. Luckily, it was right around then that I heard Billy make his move. อะไรสักอย่าง He shot Jim Bell and a few other guards as he made his getaway. Later, they wrote that some lady friend planted a pistol for him in the เพื่อน privy. ของเขามีแผนที่จะ What the papers didn't say is that Billy helped me escape กระ too. ดาษมีกระดาษส่งมาให้บอกว่ามีคนมาช่วยเท My first order of business was finding a firearm. แหกคุกมหาอะไรครับผมแยกแค่ขอไปครับพูดผิดมีคนพูดเนาะโอเค Luckily, I located Deputy Bob Ollinger's mean-ass ได้เจอ shotgun. กับช็อตกันสุดโหดแนะนำอย่างนี้เบ็ดกันไว้นี่รักแอสทันเดอร์เชเกะขออภัยครับผมเท่ดิชอบนะ I saw Billy through the window, ฉันเห็นวิดี and โอ he yelled that I should take to the rooftops to make my escape. So I did. Anybody see Billy? Hell yeah. Hell yeah. That scatter gun was like a double-barreled howitzer. It could blow a man clear off his feet. โดน You hardly had to aim the กระ damn บอก thing. ผู้จัดการเป็นไงบ้าง The kids escaped raised a huge ruckus. You can run, but you can't hide. Guards were everywhere looking for him. Can't let the kid get away. เสียงอะไรอ่ะ Anybody see him? ใครเห็นเขาไหม We'll have to do everything. โอ้เยอะเกินไปข้ามไปก่อนแล้วกัน I had to jump from roof to roof like a damn alley ซึ่งโดด cat. ผ่าน I followed the planks where I could, but ตามทางไป some of that wood was slippery as hell. The whole town was up in arms. And suddenly, I was a fugitive. How the hell did the kid escape? Gary, kick our ass! Come on! Gotta be around here somewhere. Billy broke out of jail. Violence is not the answer. โอ้ยอดยากรีบหนีดีกว่าครับผมเราสู้ไม่ไหวอยู่เยอะเกินไป So that bastard you were after, what did he do? ฉันก็ออกมา He did me and my family a grievous harm. But I knew if I was ever going to find him, I would need to get my ever-loving ass out of there. คนในครอบครัวถูกจับก็ต้องกลับไปช่วย I tried to be stealthy and sneak my way past. This พ town ยายาม doesn't have a หา moment's ทาง faith. แล้วเข้าไปด้วยความเงียบ You! But hell, if they weren't all waiting for me. แต่รู้สึกเหมือนว่าจะมีคน Apparently, some of them thought I was Billy. You hooligans can go to hell. Damn you! That's it for you. ผมไม่ได้กวาดสายตาไปทั่วนะ อุ้ยมีเป่าปืนด้วยเอาเรื่องว่ะไม่เคยเจอฉากนี้เลย Leave him to me. Town somewhere.
See, me and the kid shared a certain similarity in build and coloring. I was just glad I had Deputy Bob's mean-ass shotgun. They're shooting in the street! ต้องใช้มีคนยิงกันอยู่ตรงนั้น Leave him to me! Get your headstone! There's children here. So much lead was whizzing by my head, it was like everyone in Lincoln wanted to put me in the ground. I knew I needed to find a horse. Though I never did have a great fondness for those four-legged grass eaters. Smelly, sweaty, ungrateful beasts. We prize them too high, if you ask me. ตรงนี้แย่มีระเบิดเพียบเลยอ้าวหายไปแล้ว Give it up! มันไม่โหลดระเบิดไม่โหลด Put down your weapon! เอาปืนลงซะ You're threatening the lives of innocent people. โอ้โหวิวสวยถ่ายเกมเก่าแล้วเนี่ยเป็นภาพวาดแบบมันคือความสวยแบบนึงอะเป็นลายเส้นเหมือนภาพวาดดูสิเราต้องไปไหนต่อลองขึ้นไปบันไดก่อนไม่น่ามีนะ Sounds going to hell in a handbasket! ไม่น่าเกี่ยวนะทางนี้ผมหลงทางแบบ100%ไปต่อเนี่ยนึกซินึกเขาทำอะไรนึกไม่ออกว่ะตรงนี้ไม่มีกลับก็ได้วะกลับก็ไม่มีเดี๋ยวครับผมเวลาจำกัดเราต้องรีบเล่นเอ้าได้เหรอวะเสียงเขาวนกลับมาทางเดิมปะไม่น่าใช่หรือว่าใช่เลยเอาวนกลับมาทางเดิมจริงด้วยครับถ้างั้นเราก็เดินล่อนเลยวะล่อนหมู่บ้านต้องตัดใช่ไหมผมไม่อยากตัดว่ะระเบิดได้ไหมระเบิดไปกินพอดีผมเล่นหมดยามันไม่มีอะไรใบเลยไม่มีคำใบอะไรต้องโดนเองเอาเล่นได้ไหมBut where was the kid while you were busy getting shot at? Gone. And that's when it occurred to me why Billy set me free. Okay.
โอ้ Got that son of a bitch! โอ้โห Respect for decency? So I could be a hapless decoy and draw attention while he snuck out of town. โอ้ชิบ I knew if I made it out of there in one piece, no one would put a price on my head. Because everybody in Lincoln would be dead? No, because they all thought I was Billy, and all that blame would fall on him. โดนยาก Meanwhile, Deputy Bob Ollinger was organizing a posse to put me down. He was already a mean son of a bitch, but he was doubly pissed that I stole his mean-ass shotgun. Anyway, it was me or them, and the only way forward led me straight to perdition. But the cards were dealt, and I had no choice but to play them. อยู่นี่นี่เอง Now you're really pissing me off! Get the women off the street! On yourselves! Don't let him get away! โอ้โห โดนหนักโดนหนัก Surrender yourself! เดี๋ยวกี่นัดเนี่ย20 กว่านัดได้อยู่ Hey, I'll flank you! I don't get paid enough for this! ไม่โดนเลยยิงยังไงวะยากอยู่นะครับผมถึงมันไม่มีให้เล็งอยู่แล้ววะผมก็จำไม่ได้แล้ว Finally, I found what I was looking ที่ for. จะต้อง The stables on the edge of town. I guess Billy saved your ass, taking out Bob Ollinger the way he did. Billy didn't kill Bob. Sure he did. He dispatched him right after he shot Deputy Bell. No, sir. Because Bob came right up behind me, angry as hell that Billy had lit out. Hello, Bob, I said. I think you better let me go. And he says, I don't think so, boy. Not with my shotgun. ไม่ต้องการปืนเช่น So we stood there in the middle of the street, eyeball to eyeball. ตามนั้นนะผมอันนี้คือการ He intended to kill me, and I knew I had no choice but to defend myself. อย่าให้วงกลมขยายออกครับผมไม่ดีแล้วต้องกดให้มืออยู่ตรงใกล้ปืนตลอดเวลาครับใกล้ละ3 2 1ลงเรือโคตรเข่าบอยบอกเลยเจอแบบนี้เข้าไปไม่เป็นนะผมต้องมีการสละชีพทุกครั้งเลยเนาะเพื่อจะดวลเวลาให้ตรงเราต้องไวมากมือเราต้องไวครับผมก่อนที่เขาจะเหนี่ยวไกลได้อยู่3 2 1กดแล้วเข้า Some say I fought unfairly, but they weren't the ones looking him in the eye that day. Pat Garrett gunned down Billy 3 months later, so his escape was all for naught anyway. ก็ยังเดือดอยู่ดีครับเกมนี้ถ้าเราจะต่อยสักเกมมารับได้ไหมไม่ได้ไปครับผมกำลังมันเลยว่ะ So where'd you go after Lincoln?
Mexico. หลังจากที่คุณ Until I realized nobody was looking for me. I ended up taking a job at the Rurales. The Mexican Ruales? I was hired to help them track down the cowboys. ใช่แล้วเรียกว่าข่าวบอยอะไรสักอย่างโอเคครับต้นเราเป็นของข่าวบอย The most vicious outlaw gang in Cochise County? ใช่ปะ Curly Bill Brocious? Johnny Ringo? Led by old man Clanton ระดับตำนาน himself. ทางนะผม They must have paid you a pretty penny to take them hombres on. Not really. ถ้าสนุก But ผม truth อาจจะ be เล่นต่อ told, I had my own reasons for going after those boys. ไม่เป็นช่วงแนะนำเกมละเล่นไปเลย ไม่แนะนำครับผมเฮ้ยไม่แนะนำหมายถึงเกมน่าเล่นนะผมแนะนำไปแต่หมายถึงว่าไม่เอาเข้าช่วงแนะนำเกมแล้วเอาเป็นเกมเนื้อเรื่องหลักไปเลยดีกว่าไหมไม่ละเดี๋ยวให้เอาเข้าอันนี้ยังเป็นช่วงแนะนำเกมอยู่เดี๋ยวพาร์ทหน้าเป็นพาร์ท 2แล้วกันไปต่ออีกเกม So was the bastard you were after now riding with the cowboys? Roscoe Bob Bryant was his name. Oh. But no, this time it was a different bastard I was after. The aforementioned Mr. Ringo. And yes, he was working for old man Clanton. I came upon them robbing a stagecoach, which wasn't surprising being they were such murderous thieves and bastards. The bandits wore red scarves, so I knew they worked for the old man. Over there! บนระวัง I did my best to help those poor passengers. มันมาแล้ว Moments later, the attackers were dead, and I checked the stagecoach to see how many passengers were still breathing. ทุกคนตายหมด None. It was then I wondered if the rocks weren't hiding more bandits. Was that all of them? Or did I just hit the rear guard? I quickly got my answer. They attacked from on high like Apaches often did. They would appear in great numbers from above and rain down lead on their hapless enemies' heads, making use of the high ground and whatever else they had. Yep, the Apaches always appeared out of nowhere, and there never seemed to be an end to them. Hold on. Were you attacked by Apaches? What happened to the cowboys? Did I say they were Apaches? I said Clanton's cowboys attacked me Apache style. I was in a pitched battle, but I was holding my own against an overwhelming enemy force. เหมือนมันมีความรู้สึกเหมือนมันมีหนังสือมันเขียนคนละด้านเนี่ยนะครับคนละเรื่องแล้วโดนคาวบอยในโจมตีเมื่อกี้เหมือนเป็นอินเดีย See, at the time, I was still pretty green and would often blunder into regrettable situations. But I just kept shooting at anything I could see up in those damn rocks. I didn't see Ringo. I knew he was with the cowboys. He and Roscoe Bob had done me a dreadful wrong, and I was determined to have my revenge. But to get to Ringo, I knew I'd have to fight my way past these other assholes first. เลเวลอัพครับกดยูก็มีเลเวลอัพ Unfortunately, I was running out of ammo. Another perfect example of my relative inexperience as a hunter of men. I immediately knew that a tactical retreat was called for, as my vengeful fury was much less impressive without the bullets to back it up. ขออภัยครับกำลังเหม่อไม่มีเนาะ Finally, they managed to corner me. Trapped as I was, the odds of my survival seemed pretty slim. แตกขออภัยครับผมเหม่อเมื่อกี้เหม่อจัดเลย ทำไมรู้สึกเหมือนมันยากกว่าเดิมวะมันมาเริ่มตรงไหนวะเนี่ยทำไมครับ
Serendipity was on my side as I suddenly spotted a way out of my predicament. อ้าวยิงผมอะไรรู้สึกเหมือนเกมมันแกล้งผมว่ะ Stand and fight, you อยู่ coward! ดีเราก็ตายแล้วอยู่ดีเราก็เกิดใหม่แล้วยังไงไม่รู้กระสุน I ran ahead as if the devil himself was วิ่ after งเข้า me. ไป Bullets were whizzing by my ears, but I wasn't about to roll over and die. มัน I just kept running like there was no tomorrow. Because there wouldn't be if Clanton and his men caught up with me. โชคดีได้ผ่านมันไม่ได้ As I was scurrying around those caves, I thought, what was I thinking? Going up against a gang ไป like เรื่ this. อยๆมาสังหารยิงแป๊บผม I just kept running, not knowing where the hell I was going. ฉันวิ่งอย่างเดียวโดยไม่สนใจเลยโอ้ยซิกแซกได้ไหม And that's when something miraculous happened. เจอใครหล่นลงมา Like manna from heaven. I found the desiccated remains of what looked like an Apache What the- warrior. The old weapon next to him supplied me with some much-needed ก็ ammunition. นี่คืองง Bat Masterson once told me it was more important to be lucky than good, and he would know. And imagine my surprise when I found a fistful of dynamite to go along with that ammo. That stroke of good fortune evened the odds and bolstered my confidence. It was time to turn the tables. Time for the prey to become the predator. Time for the hunted to become the hunter. Time. All right, Jesus, we get it. They were right where you wanted them. That's right, Jack. I was done running. The old man's boys were not expecting that. No, sir. I came at them like a wildcat. My fury knew no bounds. It was finally time for that old man to pay for his คน sins. เจออ้าวตัดจบว่ะโอ้โหแคนนี้ครับผมในเกมตอนนี้โอแมนออรินตันมินเอสเฮลโอเค I yelled out at the top of my lungs, Clanton, I'm coming for you! A little stealth might have made more sense, to be perfectly honest. เพื่อที่จะไปที่นั่น Because that old fool had a Gatling gun and enough bullets to last him till kingdom come. นี่เดี๋ยวนานปะ But I knew I could not let that deter me. เราวิ่งน่าจะวิ่งไปได้2 ต่อครับผม Not if I was to find and kill Ringo. I needed to get that old man off that gun. 2 ต่อก็แย่แล้วครับผมดื้อ But I knew I could not let that deter me. เวลา Not if I was to find and kill Ringo. I needed to get that old man off that gun. ต้องจัดการเขาจะยิงวะโอ้โหแล้วคราวนี้ก็ยิงโอ้เกือบโอ้โหมันหล่นอะไรของมันเลยMost everyone thought it was the Ruales who had come up against him in Guadalupe Canyon, but it was just me. Get away with that! Goddamn book! Why are you so afraid to face me, huh? โดนนี่เลยเฮ้ยมันหันขนาดนี้เลย What I am doing to you? งงว่ะงงกับเกมนี้ว่ะ You weren't
เอาให้ตายตายไม่ได้เอามันตายไม่ได้ Damn contraption, damn. ตายซะลุง Apparently, one of the cowboys made it out of there alive and told Ike and Billy Clanton that it wasn't a Mexican who took their father's life that day. They just assumed it was one of the Earps, and that little misunderstanding eventually led to that legendary gunfight at the OK Corral. ตำนานนักชูตก็จบลงแล้วผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมก็เหนื่อยมากแล้วกี่โมงแล้ววะเนี่ยดึกแล้วแหละโอเคพบกันใหม่เกมหน้าครับสวัสดีครับกดออกยังไง